C'est un trou de verdure où chante une rivière, accrochant foulement aux herbes des haillons d'argent, où le soleil de la montagne fière, lui, c'est un petit val qui mousse de rayons. Un soldat, jeune, bouche ouverte, tête nue, et la nuque baignant dans le frais cresson bleu d'or. Il est étendu dans l'herbe sous la nue, pâle dans son l'hiver où la lumière pleut. Les pieds dans les glaïeuls, il dort, souriant comme sourirait un enfant malade. Il fait un somme. Nature berce-le chaudement et la froid. Les parfums ne font pas frissonner sa narine. Il dort dans le soleil, la main sur sa poitrine, tranquille. Il a 2 trous rouges au côté droit. Quand le front de l'enfant plein de rouge tourmente implore les seins blancs des rêves indistincts, il vient près de son lit 2 grandes sœurs charmantes, avec de frêles doigts aux ongles argentins. Elle s'assoit l'enfant devant une croisée grande ouverte, où l'air bleu baigne un fouillis de fleurs. Et dans ses lourds cheveux où tombe la rosée, promènent leurs doigts fins, terribles et charmeurs. Il écoute chanter leur haleine craintive, qui fleure de longs miels végétaux et rosés, et qu'interrompt parfois un sifflement, salive reprise sur la lèvre au désir de baiser. Il entend leurs cils noirs battant sous les silences parfumés, et leurs doigts électriques et doux font crépiter parmi ces grises indolences, sur leurs ongles royaux la mort des petits poux. Voilà que monte en lui le vin de la paresse, soupir d'harmonica qui pourrait délirer. L'enfant se sent, selon la lenteur des caresses, sourdre et mourir, sans cesse un désir de pleurer. Noirs de loupe, grêlés, les yeux cerclés de bagues vertes, leurs doigts boulus crispés à leurs fémurs, le sinciput plaqué de hargnosités vagues, comme les floraisons lépreuves des vieux murs. Ils ont greffé dans des amours épileptiques leurs fantasmes saturent aux grands squelettes noirs de leurs chaises, leurs pieds aux barreaux rachitiques s'entrelacent pour les matins, pour les soirs. Ces vieillards ont toujours fait tresse avec leurs sièges, sentant les soleils vifs percaliser leur peau, les yeux à la vitre où se fanent les neiges, tremblant du tremblement douloureux du crapaud. Et les sièges leur ont des bontés, culottés de brun, la paille cède aux angles de leurs reins. L'âme des vieux soleils s'allume, emmaillotée dans ses tresses d'épis où fermentaient les grains. Et les assis, genoux aux dents, vieillards pianistes, les 10 doigts sur leur siège aux rumeurs de tambours s'écoutent clapoter des barcaroles tristes, et leurs caboches vont dans des roulis d'amour. Oh, ne les faites pas lever, c'est le naufrage. Ils surgissent, grondant, comme des chats giflés, ouvrant lentement leurs omoplates aux rages, tout leur pantalon bouffe, à leur rein boursouflé. Et vous les écoutez, cognant leurs têtes chauves aux murs sombres, plaquant et plaquant leurs pieds tors, et leurs boutons d'habits sont des prunelles fauves qui vous accrochent l'œil au fond du corridor. Puis ils ont une main invisible qui tue, au retour. Leur regard filtre ce venin noir qui charge l'œil souffrant de la chienne battue, et vous suez, pris dans un atroce entonnoir. Rassis, les poings noyés dans des manchettes sales, ils songent à ceux-là qui les ont fait lever de l'aurore au soir. Des grappes d'amygdales sur leur manteau chétif s'agitent à crever. Quand l'austère sommeil a baissé leur visière, ils rêvent sur leurs bras de sièges fécondés, de vrais petits amours de chaises en lisière, par lesquelles de fiers bureaux seront bordés. Des fleurs d'encre crachant des pollens en virgule les bercent le long des calices accroupis, tel qu'au fil des glaïeuls, le vol des libellules et leurs membres s'agacent à des barbes d'épis. Je m'en allais les poings dans mes poches crevées. Mon paletot soudain devenait idéal. J'allais sous le ciel, muse, et j'étais ton féal. Oh là là, que d'amour splendide j'ai rêvé.
Mon unique culotte avait un large trou. Petit poucet rêveur, j'égrenais dans ma course des rimes. Mon auberge était à la grande ours. Mes étoiles au ciel avaient un doux froufrou. Et je les écoutais, assis au bord des routes. Ces bons soirs de septembre où je sentais des gouttes de rosée à mon front, comme un vin de vigueur. Où, rimant au milieu des ombres fantastiques, comme des lyres, je tirais les élastiques de mes souliers blessés, un pied près de mon cœur. C'est un large buffet sculpté. Le chêne sombre, très vieux, a pris cet air si bon des vieilles gens. Le buffet est ouvert et verse dans son ombre, comme un flot de vin vieux, des parfums engageants. Tout plein, c'est un fouillis de vieilles vieilleries, de linge odorant et jaune, de chiffons de femmes ou d'enfants, de dentelles flétries, de fichus de grand-mère où sont peints des griffons. C'est là qu'on trouverait les médaillons, les mèches de cheveux blancs ou blonds, les portraits, les feuilles sèches dont le parfum se mêle à des parfums de fruits. Ô buffet du vieux temps, tu sais bien des histoires, et tu voudrais compter tes contes et du bruit, quand s'ouvrent lentement des grandes portes noires. Seigneur, quand froide est la prairie, quand les hameaux abattus, les longs angélus se sont tus, sur la nature des fleuries, faites s'abattre des grands cieux, les chers corbeaux délicieux. Armés étranges aux cris sévères, les vents froids attaquent vos nids. Vous, le long des fleuves jaunis, sur les routes aux vieux calvaires, sur les fossés et sur les trous, dispersez-vous, ralliez-vous. Par milliers sur les champs de France, où dorment des morts d'avant-hier, tournoyés, n'est-ce pas, l'hiver? Pour chaque passant repense, sois donc le crieur du devoir, ô notre funèbre oiseau noir. Mais, Saint-Ducel, en haut du chêne, m'a perdu dans le soir charmé. Laissez les fauvettes de mai, pour ceux qu'au fond du bois enchaînent dans l'herbe d'où l'on ne peut fuir. La défaite, sans avenir.